Chin TV rak zoh ṭheutu nu le pa unau pawl, nan dam ṭha cio maw? Tuiṭum ahcun Falam peng nisuahnak lam ihsin CNDP party aiawh ih Pyine Hluttaw palai cuh rero laitu Salai Thian Uk Thang Hngehpi thawi thusuhnak kan nei ih a thawk ihsin a cem tiang rak ngai dingah ka lo sawm a si. A hmaisa bik ah na hmin le nangmah ih party le ziang ruangah Pyine Hluttaw palai kherkher ih na cuhnak san in sim thei pei maw? Ka min cu Thian Uk Thang si ih, Hngehpi tiin in ko ih, yuikawkpuai ka lut tikah cun Hngehpi Thian Uk Thang tiah ka cang. Ih Chin National Democratic Party, CNDP party in Falam khua Pyine Hluttaw number 1 nisuahnak lam hrangah ka lut tum cu si. Ziang ruangah ka lut ding ti le cu, hihi party kim democracy hrilawknak hrangah, ram le miphun hrangah tumtahmi le fehpimi lamzin parah kan kaihruaimi pawl pehzom ding hrangah Hluttaw sungah rel theinak ding thuhla a um theinak ding hrangah a si. Ziang ruangah Pyine Hluttaw kherkher ti si le cu, Pyine Hluttaw pawl hi a zengmi vek an si. Myanmar naingan kan ram sungah tikah Pyine Hluttaw pawl hi a zengmi vek an simi, a ziangtluk dinhmun tiangin te kan in te kan dir suak thei ding timi hi challenges singkhaw pakhat vek a si. Cumi hrangah hmaton ka duh rengreng ruangah Pyine Hluttaw hrangah tiah in request mi parah hin party myone committee in request mi parah hin lungkim in hitin ka tel ve vingvonak si. Nehnak na co si le Laimi pawl hrangah ziangmi si tuahsak na tum? A liamcia 2010 ihsin 2015 karlak ah kan party in Chin Pyine Hluttaw sungah tuah dingmi ti kan rak thunlutmi thuhla hrekkhat ṭheh lomi pawl, tahṭhimnak ah Chin customary law ti vek pawl, pehzom sunzom ṭulmi pawl tla an um. Cun kanmah ih miphun sinak zawn ih a ummi kan biaknak kilhimnak ding thuhla, ziangtile kan ram Myanmar ram cu Buddhist ram ah Christian state a um sun cu kanmah Chin state pakhat te lawng a si. Cumi hrang ih a hleicetnak ding thuhla pawl, kan biaknak kilhimnak ding thuhla, dan tuahnak ding, Pyine Hluttaw sung ihsin tuahnak ding thuhla le cozah le mipi pehtlaihnak ih a thupi bikmi zung pawl ih hnaṭuan dan thuhla, Hluttaw ih MP, Member of Parliament ih thuhla tel theinak zawn pawl kha ṭhan deuh in, karh deuh in, mipi rian dan dingah zung lam thawn an pehtlainak thuhla pawl ah va siseh, ka ti nitin nuntu khuasaknak thuhla pawl ah minung ih tuah cop ih minung ih kaihruaimi vek si nawn loin a fumfemi dan pawl um in, khami a fumfemi dan pawl thlun in hnangam tein mipi pawl um theinak ding hrang hi kan zuam peh bet dingmi bik cu si. Cun a pahnihnak ah cun kan Chin Pyine sung ih tufang ih kan co reromi ṭhansonak project pawl hi dik le fel tein ṭuan theinak ding hrangah check and balance tuah theimi platform pakhat tuah thei ding hi beiseinak kan nei. Cumi pawl cu kum 5 ṭam sungin ṭuat a si le cu kum 2 ṭam hrangah a um ding, kum 3 ṭam hrangah a um ding, kum 5 ṭam a um ding ih cun a tlaitluan ih kan sunmangpi bik a simi federal ram dinsuahnak ding hrang ih khati tlangparmi pawl hrangah a dikfelmi hi ram dinkhawm ram sung ih rammi pakhat sinak ih covo le ṭuanvo pawl kha mipi hnen ih tlang ko simfiang thei, mipi pawl hi politic thu a piangthar ko tuah thei ding tla hi kan tling a si ahcun mipi lam hrang ih awareness program pawl kan tuah duhmi thuhla pawl tla cu an si. Myanmar Variety dawr ah thawmhnaw chi hrang hrang mawi tak tak leh Asian food ready made kan kawl a, rawn leng ve turin kan sawm a che. Myanmar Variety dawr ah hnipuan dawhdawh le rawl ready made thawthaw man ol tein cawk khawh si, rak kan leng cio tiah kan sawm. Na tling lo pang a si le teh, politics sungah hin na um vivo hrih pei maw? Tling lo khal le cu hi political platform sungah cu ka um rero hrih ko ding. 2010 lai ah khan ka rak lut zo ih ka rak tling lo nain political platform sungah ka um hrih ko. Ih ka pumcawmnak bik a simi journalist hnaṭuan in ka pum ka cawm hrih ko ding ih, hi journalist hnaṭuan ṭuan phah in ramkhel hnaṭuannak hrang ih a thupimi document pawl siseh, a fehdan thuhla policy pawl siseh, public policy tivek pawl, khavek pawl pehzom ih ṭuan rero hrih ding cu ka si ko. I ka tling a si le cu Hluttaw sungah ka ṭuan ding i ka tling lo a si le cu Hluttaw lenglam in ka ṭuan ding tinak kha a si. Campaign nan tuahnak i harsatnak na hmuh tonmi pawl teh in ruah thei pei maw? Well, mipi pawl hi 2010 lai hnakin cu tampi bengvarnak, mitvangnak an nei. I a buai deuhmi cu political knowledge kan ti pei cu. Khami naingngan i thuhla lam i hiti ramkhel hnaṭuannak thuhla lam i theih ciami kan rak neih mal deuhmi nih hin party pawl, khuami pawl hnen i thusim kan feh tikah party pakhat ra le party khai party dungah tluk thluh, a dang party nih rak bet le a dang party dungah rak tluk thluh ti vekin policy hnakin personal lampang ah a va tluk ṭheumi pakhat. Cun Falam dinhmun in si le cu kan politic hi policy par le ideology par ah hram a bun loin hrinhnam par ah a va bun ṭheu tikah khai hrinhnam par i a bunmi le party pi hmuitinmi le hi tukum nga ṭam khat sung hrang lawng i thlir in thurelnak pawl kan tonmi pawl hi har ka ti. Ziangahtile hi election sung, hrilawknak sung kan lutnak hi cu election sung i Hluttaw sung i hnaṭuannak ding thuhla hrangah a si. Khai Hluttaw hrangah hnaṭuannak ding ziang si tile kan tumtah bikmi cu federal ram dinsuahnak ding hrang kha a si. Tikah hi hrekkhat candidate pawl in, palai pawl in kum nga ṭam khat sung hrang te lawng i nasa zet i an sim ciamcomi ti vek, mipi an lunglutmi pawl kan va phoih sal ti vek caan ah hin ka thin a nuam ṭheu lo. Mipi pawl hi hnakin sau deuh in khua kan khang i miphun todelnak ding hrangah kan hrampi feknak ding hrang i ṭan kan lak reronak hrang thuhla pawl ah khan sisehla ti hi beiseinak tam deuh ka duh. Cun tufang ah hi cun kan kuman thlisia ruang i nikhua danglamnak ruang i lamzin siatnak pawl, khami lamzin siat tikah khua pawl hi motor cu thleng lo lawlaw si ko, cycle thlengnak cu tawkfang a um i khami cycle thleng lo i ke rori thawn feh ṭulmi pawl tla a um tikah hi campaign period le September ni 8 in November ni 8 ni 60 thawn lawng a si. Tlawn ṭulnak le khua 182 a simi te karlak ah hin lamzin sukso suah feh barnak ding a va harsa betmi hi a har ka ti deuh. Campaign na tuahnak i mipi pawl i a lo ngen tam bik ziangmi pawl si? Mipi pawl i in ngen tam bikmi hi cu khuakhat le khuakhat a bang aw lo. I kan farah zonzai retheihnak parah hrambunmi dilnak pawl hi a tam bik. Cun cumi lakah a hrihram va zawt a si le cu ṭuandan ding lamzin te khih hmuh awk theimi khi a thupi zet tin ka ruat. Tahṭhimnak ah lamzin lam thuhla si le Sauluki thawn pehpar ding, hardamnak lam thu si le Chiang Mai thawn pehpar ding, Lilon thawn ti vek, khua i ṭulsam dan i zir in, anmai ṭulsammi tete pawl hi cu nitin ei in hrang lawng hman si nawn loin, lamzin siasiam ah quarter umnak ding ti vek pawl tiangin kha a va tel thluh tikah hi pawl hi cu kan tling a si ahcun tlingtu tinkim i hnaṭuan kha si, kan ngah a si le khami kan lo tuahsak ding ti vek pawl kha cu kan ti lem lo. Ziangahtile kha cu a ngahtu pohpoh, a zo vek pohpoh i ṭuan tengteng dingmi hnaṭuan pawl a si ruangah i thinlung khaisannak, lungput picangnak, hnam picang, miphun picang kan sinak kan khaisang ding timi lungput lam khaisannak deuh in hi kan fehpi. In ngen bikmi khal cu miphun picang pakhat si theinak ding hrangah ziang pawl si kan ṭul timi hi in ngen bik deuh tikah a hmaisabik ah kan nih cun lungput mindset thleng awknak ding timi in khin ke kan kar thawk. Cumi hnuah ramdang bomnak timi le cozah bomnak ti vek pawl hi ziangtin si a ra timi vek pawl kha cu kan simsiak fiang awk vingvo tikah nehhnu lam i kan ṭuan pehpet dingmi thuhla pawl cu a tluang vingvo kho ding. A netabik ah mipi pawl hnenah ziangmi si na sim duh? Lungawinak tampi ka nei. Ziangahtile kanmah vek hiti hrilawknak a luttu ding palai pawl hin khuatin kim ah hin feh in hi thu pawl hi kan phuang, hi lamzin ah kan zawh tikah hitin lam kanmah lawng in zawh le thazaang a um lo, zapi in kan zawh khawm pei uh tiah kan suam khawm awk lai ah, ramleng lam i um kan Chin unau pawl khal in hi thu ramsung ihsin ziang vekin ṭan an lak, ṭanhmun an khuar ti vek pawl in theihpinak ding hrangah hiti vekin caan in pek hi, hiti vekin caan in onmi parah tampi ka lungawi.